Nama saya Selma Manaja kelas 72 absen 5. Aku Clarissa dari kelas 2 dan absen aku 16. Nah, kalau aku Fidelia Irnanuri dari kelas 2, aku absen 13. Hai, halo. Perkenalkan, nama saya Joy Bastanta Ginting. Saya dari absen 21. Jadi, pada hari ini, kelompok saya akan membuat kapal selam DIY.